Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di buku panurirang Hesekiel bindu 37 ayat 1 sahat tu ayat 14, songon on ma hata ni Debata. Dung i songgop ma tu ahu tagan ni Jahowa, ditogihon ahu ruar marhitehite Tondi ni Jahowa, jala dipaulun ahu di tongatonga ni rura na gok hulihuli ni jolma na mate. Dung i ditogihon Ibana ma ahu humamolus sian lambung nasida, tung mabiang gabe huida ma godang situtu marrarahan di atas sisik ni rura i, jala ida ma masak situtu. Jadi ninna Ibana ma mandok tu ahu, ale anak ni jolma, ate tagamon tarpangolu dope angka hulihuli on? Gabe ningku ma, ale Tuhan Jahowa, Ho do umbotosa. Jadi ninna Ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho taringot tu angka hulihuli on, jala dohononmu ma tu nasida, ale hulihuli angka na masak i, tangihon hamu ma hata ni Jahowa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa tu angka hulihuli on. Ida ma, Ahu mangalehon tondi tu bagasan hamu, asa mangolu hamu. Jala Ahu mangalehon tu atas hamu angka uraturat dohot pantubuan sibuk di atas hamu. Jala Ahu mambahen hamu mangkuling huhut mangalehon tondi di bagasan hamu, asa mangolu hamu, asa tung ditanda hamu Ahu Jahowa. Jadi manurirangi ma ahu songon naung tinurahonna i tu ahu, jadi di na marangi ahu ro ma sada soara, jala ida ma, masa ma soara na marngongos, gabe masitiopan angka hulihuli ganup donganna. Dung i hubereng ma, gabe ida ma, nunga maruraturat nasida jala tubu sibuk jala leap uling di atas nasida. Alai ndang adong dope anggo tondi di bagasan nasida. Dung i ninna Ibana ma tu ahu, manurirangi ma ho tu tondi i, manurirangi ma ho tu ale anak ni jolma, jala dohononmu ma tu tondi i, songon on do hata ni Tuhan Jahowa, ro ma ho ale tondi sian desa na opat i, jala mangullus ma ho tu bagasan halak na dihut on, asa mangolu nasida. Jadi manurirangi ma ahu songon na tinurahonna i tu ahu, gabe ro ma tondi tu bagasan nasida. Jala mangolu nasida laos diojakhon pat nasida i marduaan parangan apala na bolon sahali dohot. Dung i ninna Ibana ma muse tu ahu, ale anak ni jolma, angka hulihuli on sandok pinompar ni Israel do i. Ida ma angka nasida mandok, nunga tung masak hulihulinami, jala pesak aroparopa ni rohanami, naung pidom do hami. Dibahen i manurirangi ma ho jala dok ma tu nasida, songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Ida ma, Ahu mangungkap tanomanmuna jala Ahu mamboan hamu nangkok sian tanomanmuna, hamu ale bangsongki, jala Ahu manogihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tandaonmuna ma, Ahu do Jahowa, ia dung huungkap tanomanmuna, jala huboan hamu nangkok ale bangsongki sian tanomanmuna. Jala Ahu huhut mangalehon tondingku tu bagasan hamu asa mangolu hamu, jala Ahu mambahen hamu marhasorangan di tanomuna, asa tung ditanda hamu Ahu do Jahowa na mandok huhut mambahensa, ninna Tuhan Jahowa. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, mansai menarik do turpukta on. Ala manaringoti na pataridahon taringot tu halak naung pinembaru ni Debata. Molo taida didok si Hesekiel, bangso i nunga hira holiholi na marserahan. Digombarhon do bangso i seperti tulang belulang yang tidak ada lagi kehidupan. Alai na gabe sada las ni rohanta, na pahasiholi na luar biasa sian turpuk on, i ma dipangolu muse hita, dilehon tondi hangoluan, dituturi. Gabe didok Debata dijou, disuru panurirang Hesekiel mengungkapkan, pataridahon, mewahyukan. Didok tu panurirang Hesekiel asa laho ibana manurirangi, mengungkap kemuliaan Tuhan. Di hamu angka dongan sahaporseaon, di bagasan pangungkapon i ma na taida na luar biasa. Na dipangkilalahon si Hesekiel do hagogoon ni tangan ni Jahowa, i do umbahen nangkaningan i, tangan ni Jahowa do manogihon ho, ninna rupani. Mamboan ho ruar sian rura. Aha do i molo didok hata rura disi? Lapatanna molo didok si rura i ma tempat naung, molo hata rura jorbut do i. I ma inganan ni angka na hurang denggan do disi. Molo didok tu rura ma ho, lapatanna hajorbuton ni inganan i, ba angka na mate maningon ma rupani. Panompon ma i tu rura an, ninna do. Hata rura i ma hata na so denggan. Alai didok ni panurirang Hesekiel, dilehon pangungkapon i, didok nunga huboan hamu, nunga hubuat hamu sian rura na jorbut i, sian rura ni hamatean i. Marhite tangan ni Jahowa pakaluarhon hamu sian rura ni hamatean i. Jala didok ibana ma muse, ale anak ni jolma, sada sungkunsungkun dope i. Tagamon dope tarpangolu angka holiholi on. Sada sungkunsungkun on menarik do i nang tu hita pe molo taida di ayat 3 sahat tu ayat 4, 5 i, menarik do i sungkunsungkun i, tarpangolu dope. I do umbahen na sai tagoari ndang adong na so tarpatupa Debata. Alani dihaporseai si Hesekiel do, disungkunsungkun ni Debata tu ibana, ho do Tuhan umboto i. Ale Jahowa, tangkas do i diboto ho. Molo tabandingkon tu Lukas 1 ayat 37 i, ndang adong na so tarpatupa Debata. Alai na manarik i ma nangkaningan i, na ro ma Debata manurirangi tu angka holiholi i. On do sada ojahan. Alai molo tadok rupani gabe sada gambaran do i. Barang mungkin tutu holiholi na so adong be, holiholi na marserahan nangkaningan i. Ndang songon holiholi na tapingkiri. Alai holiholi na nidokna disi i ma gombaran ni bangso i seperti bangkai-bangkai. Umat itu sudah seperti bangkai, ndang adong be tudosanna rupani. Mereka sudah mati dan mereka tidak lagi memiliki, molo nga holiholi nga adong be. Tabaen ma ndang adong be, ndang adong be holiholi. Ia taida angka holiholi. Molo mangkurak kuburan hita rupani, angka holiholi. Ndang adong be ida be sian rupana songon dia, wajahna songon dia. Bentukna ndang adong be, ai holan holiholi nama. Jadi gombaran i pe songon i ma gombaran ni bangso i. Gombaran ni bangso i pe nunga digombarhon be songon holiholi. Lapatanna nunga darsé be. Alai ro ma hata ni Debata mangalehon, didok nangkaningan i, mangalehon angka uraturat dohot patubuhon sibuk di nasida, mambahen hulinghuling dohot mangalehon tondi pangoluhon ningon ma rupani. Lapatanna dingkon berengonta di sada halongangan ni Debata do i, halongangan sian, bah, songon na tabaen ma jo rupani nuaeng sada holiholi. Gabe ro muse adong sibuk, adong muse hulinghuling, kan nga aneh. Alai marhite hata ni Jahowa ndang adong na so tarpatupa, on do na sai jotjot tabaen hita rupani. Sada jaminan do i, bahwa sasintongna disi ma huaso ni Debata. Dipangolu, dibaen Debata muse ulik-ulik. Bahkan dilehon ma tondi. Alani i ro panurirang Hesekiel laho manurirangi songon na tinoraan ni Jahowa. Laos di hata panurirangon i do i ma marngongos ma soara sian banua ginjang, masidopotan ma angka holi-holi i ganup tu donganna, gabe boi ma marurat nasida jala tubu sibuk. Gabe i ma nangkaningan i. Gabe ro ma hangoluan, dilehon Debata ma hosa. Dilehon Debata ma tondi. Jadi holan dilehon Debata, mulak ma nasida mangolu. Gabe uli ma muse. I dope na didok hata ni Debata, na ro do hata ni Jahowa mandok tu ibana, manurirangi ma ho marhite tondi, songon anak ni jolma ingkon tangkas patuduhononmu. Dia ma i si Hesekiel na luar biasa do. Di panghobasion diboan si Hesekiel do cara na luar biasa. Molo tadok cara na luar biasa, i ma hebat ni hata ni Debata. Si Hesekiel manurirangi dohot rohana sian haporseaon marjamita di panurirangon i. Gabe boi mamboan haimbaruon. Debata mangalehon hangoluan, gabe mangolu ma muse nasida. I do umbahen na didok nangkaningan i na luar biasa muse i do, ai didok ia holi-holi i, i ma pomparan ni Israel. Jolma na tardok holi-holi nasida naung tung masak. Boha ma naung tung masak. Naung pesan aroparop ni rohanasida. Naung pidong. Bah, ndang adong be ningon ma rupani. Ndang adong be gombaran i molo nunga songon i. Alai ro ma muse Debata. Jadi on do sada ujahanta pemulihan i na gabe tudosan na luar biasa dilehon nangkiningan i. Halak naung tangkang i, naung digombarhon holi-holi, naung tartanom i, bah, dipahehe. I do. Jala i do na naeng dohonon muse taringot tu Tuhanta Jesus Kristus, Debata na mangalehon marhite Jesus Kristus dia ma pangoluhon hita naung songon holi-holi na marserahan i. Songon holi-holi na di tanoman i, ja songon i nama gombaran. Alai laos dipaboa hata ni Debata do. Di pangungkapon i, i ma asa ditanda bangso i do Jahowa. Asa tatanda do Jahowa Debata na mangalehon tu hita hangoluan dohot na mangalehon tu hita sahat di tingki on ari-ari. Na dilehon i gratis. So mambayar hita. Indah semuanya Tuhan berikan. Holan hata mangkaporseai do. Tong i ma ujahanta. Molo dipatudos pe hita songon holi-holi i, angka amang dohot hamu inang, ai ma na leaian do i. Molo pe adong rupani prinsip alani hebatta na saleleng on, alani hamaloonta, sekarang kita berubah. Sekarang kita harus i ma berjudika, luluhon ahu ale Jahowa. Diluluhon do hita. Molo diluluhon hita didok disi i ma, asa naeng bagas pangantusion ni haporseaonta taringot tu Debata, taringot tu Jesus Kristus, taringot tu haluaon, taringot tu Anakna i, taringot naung ro Ibana manaluhon hita sian hamatean i, sian holi-holi i, manaluhon sorop ni hamatean i, manaluhon sorop ni sibolis i, jala nunga gabe dilehon tu hita jaminan ni partondionta, jaminan ni ngolunta, nunga hehe, dipahehe. Antong molo nunga dipahehe Debata hita, angka naung mangolu di bagasan Ibana, angka anak ni Debata, tajalo ma tondi na sian Ibana i. Dia yang memberikan, mangaluluhon, Berilah keadilan kepadaku. Dilehon Debata do keadilan, dilehon Debata do tu hita, diluluhon ho amang dohot inang di sude angka parsorion. Diluluhon do ho tu angka hapetonmi, diluluhon do ho tu angka ulaonmi, didongani do ho. Alani molo diluluhon hita, taida ma parnindaanta i marhite haporseaon, songon na nidok ni panurirang Hesekiel di turpukta on. Berengonta ma nang tung tangkas dipangolu, dipaandar tu hita, ingkon tarajumi do di naung dipaimbaru hita di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Antong i do na gabe sada ojahan manang jamita tu hita. Asa hita pe diubah. Molo di bagasan taonta pe, taon ni parhuriaonta, taon transformasi, bagaimana mengubah di dalam keluarga, mengubah dalam diri sendiri, mengubah hurianta, mengubah bukan fisiknya, daong. Alai di sude diubah di parrohaon, di karakter, di jiwa nang di parsaoran, sude hita akan diubah supaya hita i ma nangkaning melihat dalam realita kehidupan, menghadapi tekanan-tekanan persoalan. Molo pe hansit, alai ingkon ingotonta do songon panurirang Hesekiel. Dilehon panurirang Hesekiel do na luar biasa sian turpukta on sada jaminan taringot tu hadirion ni na porsea i, asa unang mabiar hita. Tapi kita mengandalkan Tuhan. Tapangasahon ma Debata. Taingot ma, dipabotohon si Hesekiel do tu bangso i, naung dipulihkan, naung dibuat tu nasida, naung diparuar, didok ma nangkaningan i, nunga hulehon tondingku tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, jala ahu mambahen hamu marhasonangan di tano na i. Antong marhasonangan ma hita di bangsonta on, marhasonangan ma hita di hutanta ganup, marhasonangan ma hita di rumah tangganta, marhasonangan ma hita di ganup ulaonta, alani aha? Ala nunga dilehon Debata, disurirangkon, dipangolu tu hita, dilehon tondi. Alani nunga dipangolu, tapeop ma tondi hangoluan i, marsangap ma Debata marhite pambahenanta. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amen.